So, capybara. Yeah. Yeah. Eso. Eso. ¿Dónde? Goed zo. Goed. Kan je schelen pakken? Welke scheel? Hey, goed zo. Wat een oranje. Ja, waar is de oranje? Waar is de oranje? Bijna. Ja, pak. En trekken. Hey. En books. Books? Books. Eso. 1, 2. Waar is 2? Waar is mama 2? Waar is mama 2 vingers? 2, good job. Yes. Good job.